Hello. Hello, ciao. Where do you from? Noi veniamo dall'Italia. Italiano. Italiano, we are Italian boys. Juventini. Juventino. Ah. Hola, ciao. 58 Channel. 58 Channel. 58 Channel. 58 Channel. Subscribe. Oke. Oke. Yeah, thank you. Bye bye. Indak pacah pun jatuah pun dapat. Asal pacah, asal jatuah dapat hadiah. Asal jatuah, asal pacah dapat hadiah, ya. Di mano mampok tu, Balanda? Hah? Mano mampok tu? Yang nggak pacah jatuh dapat hadiah. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai selamat bertemu lagi di 58 Channel, konten Pacu Jawi. Kali ini minggu kedua kita menghadiri Alek Anak Nagari Koto Tuo AJK Group. Kita baru sampai di lokasi atau arena setelah salat zuhur, dan galanggang sudah sangat penuh, tribun sudah sangat penuh. Sebelum lanjut menonton, silahkan di-subscribe dulu 58 Channel, di-share, di-like, dikomen. Dan untuk kawan-kawan, saudara-saudara di perantauan yang sudah men-subscribe, penonton setia, terima kasih banyak. Dan untuk yang belum men-subscribe, silahkan di-subscribe dulu. Selamat menikmati. Sebelum lanjut menonton, atur dulu kualitas video dunsanak sadonyo ke kualitas video HD atau kualitas video yang lebih tinggi, agar gambar lebih jernih untuk bisa dinikmati. Ada. Hanya di tenda panitia ada, tenda warna putih ada tu, baju hijau, lambo. Ah, tolong diamak di. Ah, yo, lanjutlah, tunggu di tenda putih, ya. Ah, karano ado tamu mancanegara kito mamakai pangguang. Ah, kepada panitia kami yang bertugas untuk mengambil tamu mancanegara, tetamu kito lah masuak ka arena satu. Di situ, ah. Kito jalankan tugas kito masing-masing. Masih juga di mana? Nah, itu. Saya menampilkan preman ke dalam tu. Dia meliput, ah. Dia marah. Ini taruh dulu. Waduh, marah. Aku, aku dua. Orang di dia, ya, kan? Belum, coba untuk di Dori rumah ya, di. Mana kata ini? Ayo, ayo. Ayo, ayo. Nah. Sinan, sinan, ya. Jin, jin. Buat malam ni lah itu. Ini lah. Berapa? Yo, dai, dai. Ah, lah sabuik dai jo Datuak Bajo Indo tu. Indak. Itu nyo lah nunggu di tampek parkir keceknyo. Katamu lansuang dah. Ah, yo, tolong cek dah. Tadi dia. Ah, iyo, cek lah, ya. Ah, iyo. Halo, Pak Datuak. Salam. SMA, Pak Datuak. Tenda putiah, Pak Datuak, tunggu. Tenda putiah, kan? Foto atau panggilan foto. Ah, jadi, Pak Datuak. Tolong dengan hormati kami mohon untuk turun serentak, karena ada tamu mancanegara kita ka mamakai pakaian. Mengganggu ketidakdisiplinan, itu aku dengar baru-baru. Sekali lai, ulang-ulang kami sampaikan kepada seluruh tulang bapangka. Oh, ni, ni, ni. Keamanan. Nan kadang kita terkecil, nan kecil kita habisi. Ah, dari Itali. Ah, ya. Baik. Tamu awak tadi lah tibo dah. Ayo, jadi sebelah selan tu lah japuik cek dah. Pentas yang dakek sawah tu, ah. Yang di sawah? Iyo. Ah, itu mangko kecewa. Arian di mik tu lo, kosongkan tamu awak lah tibo ya. Ari sini awak tu. Mai, lah turun tamu ari, Mai. Lah turun yo. Woi, bawa kopi ka bawah. Ha. Yo. Awak ko di lokasi, lokasi. Ah, jadi Pak Datuak tu, anggota awak tadi manuruik kalua. Nyo di ma Pak Datuak turun, nak simpang selan tu? Iyo. Iyo. Jadi Pak Datuak, aman, sip, sip. Ah, yo, sip, Pak Datuak, aman lah, sudah serialan. Ah, tu dong, anggota awak manjapuik kalua, Pak Datuak. Ah, jadi, Pak Datuak. Baik. Ah, jadi, Pak Datuak. Tamu ang Datuak Majo Indo tu lah tibo. Tu urang, lah, hanyo lah simpang selahan. Ah, tu pentas wak masih ado diisi di penonton dah. Ayo tu, Arian di panitia tu, ah. Arian di mic tu. Baiklah. Ah, ko ado yang kan sawah, minta tolong lo ma Arian lah. Ah. Nah, yo, bisa parkir, apo, ado parkir, tu, tanda tu di, nah, itu, ya. Mai. Fotografer lah, pasal, ini kan. Tamu awak yang dari Australia tu, Australia tu tibonyo jo bus nyo, nyo tunggu di simpang jalan, kama di arah nyo otonyo tu. Arah bus. Di sini, Mai. Itu kan buah-buah, yo. Yo, yo, Pak. Alun lah, inyo alun tibo di sinan. 我们在路上的时候看到这个小爬。 Oh. Pak. Pak. Ya. Ayo, siko lu. Tu baca lah, ilah nak lah. Oke, jadi lekang, ha. Hah? Ya, apa nak ada sempat lah, main. Apa yang tujuan ni berdua, ya? Iya, betul. Oh, baik dah ni. Oke, lah pandai sadit, oh, nu. Nah, jangan di situ tadi. Hah? Dah nampak tu tanah-tanah sawah. Wah, limbuak ni, ya. Ini masalah. Dia hitam dulu. Regenerasi joki di Batu Basa, senior ado Dakilas, untuk junior ado Aditya konyo. Konyo Sodit. Aditya. Junior kuasa. Jabir. Nero. Bola, adonyo. Bang Rawit. Eh, Mas Kur. Mando. Mando. Inyo Mak Rawit. Salon. Yang di mai, yang di mai. Kur. Ini nak ngaji. Tidak ngaji. Hujan, hujan. Gelanggang diguyur hujan, ya. Kita rekor tipis-tipis saja di sana. Demi keamanan, keselamatan, dan jangan sampai rusak, ya. Awak di arena mana, Dek? Ah, sia? Ah, jadi dah ado kecek kinyo, lah ado lagi kinyo. Dah, ado niko di pentas ya, di pentas, tampek urang foto ya. Nah, ya. Lah, dah, dah. Nah, itu, dah. Hujan lumayan deras ya. Ini hujan, hujan panas nampaknya, hujan panas. 87. Dewanya Patih Jawi. Pas sampai. LP Jasri YouTube. Jangan situ lebih kau Jawi je. Jawi lah turun. Sempat ka pulang.